Danas sam sa vama u punom sjaju svog lica bez šminke, ali sa višim ciljem, obećavam. Tako da, ukoliko vas zanima recenzija ovog proizvoda, mislim da je ovo najbolji način. Pričat ću vam malo o samom proizvodu, a onda ćemo lepo zajedno i to da nanesemo na moje lice, da vidite u čem je štos. Elem, u pitanju je Sephorina maska. Zove se Bubble Mask, namenjena je detoksifikaciji, ja večito tu reč ne mojem da izgovorim, uvijek nešto zabrljam i onda tako bodem po slogovima. Zašto mislim da je super, pogotovo u ovom trenutku, puno djevojaka me ovih dana pita šta da kupi mami i tako prijateljicama za 8. mart, da ja mislim da je ova maska super zato što je namenjena svim tipovima kože i pre svega služi tome da malo probudi kožu, kao da je dan neki napitak kiseonika, jel malo da je onako osveži, da je probudi, a hvala Bogu u kakvom vremenu živimo, svima su nam kože željne čistoće i malo prosto zdravih sastojaka. Ovde šta kaže? Kaže White Tea navodi kao glavni sastojak. Ukoliko vas zanimaju sastojci, evo vam ovako, pa lepo pauzirajte pa gledajte, pošto znate da Ana nije baš stručna. To su sastojci. E sad, zašto sam ja oduševljena potpuno? Prva stvar, da ne zaboravim da vam kažem, 40 ml ima, može se kupiti u Sephorinim parfimerijeama u Delti ili u Ušću i košta 1730 dinara. Dakle, zašto sam se ja oduševila? Zato što znate da Ana voli sve varijante tih Transformersa i sva ta iznenađenja koje se dešavaju. Elem, ona izgleda ovako, znači na pumpicu, i kada istisnete dobijete kao gel izgleda. E sad, za ovaj eksperiment šta nam je potrebno? Potrebna nam je činija sa vodom i zamislite da je ovo moj lavabo. Potreban nam je peškir i potrebna vam je lakeva dukserica. Šalim se, ja uvek maske stavljam kad sam u kupatilu, uvek sam obadem mantilom posle kupanja, a pošto nisam Hugh Hefner, onda sam se ogrebala za lakijev duks, pošto je ovo neki koji imam više ne nosi, omalio mu je, tako da je meni sad odličan za po kući. Elem, šta je poenta? Prvo moramo da nakvasimo lice. Procedura je takva da ga nanosite posle čišćenja lica, dakle samo ja na primjer sa Clarisonikom operem lice, malo peškiram obrišem čisto da mi ne curi voda niz lice i niz bradu i onda je nanosim. Predlog Sephorine je da se nanosi jednom nedeljno, meni to odgovara, iako mi je sada koža u nekoj suvljoj fazi, dakle nemam utisak da mi dodatno isušuje, tako da mogu da se složim sa njihovim predlogom. Nanosi se na lice, ali u čemu je štos? Ja nanosim negde oko 1,5, eventualno 2 pumpice. Tako, vidite kako izgleda, potpuno je kao gel, ali šta se dešava kad se ona nanese na lice? Pobeli. Ali nije što ona pobeli, nego što ona potpuno počne da se pretvara u balončiće. Baš sam, ajde neću da imenujem osobu, s jednom osobom sam pričala i rekla koliko mi se ovo sviđa, a ta osoba je rekla da potpuno je kao da imaš oblak na licu. I takav je osjećaj. Malo po malo počne sve više i više da peni i počne onako, čujete ono pucketanje, znate ono kao one žvake što su bile što puckaju na jeziku, ove Lenjo i Loptice. E tako ovo počne da pucka. Treba da se drži 2 do 3 minuta i posle toga se vlažnim rukama onako prvo utrlja i onda se ispere sa lica. Ne znam da li ima nade da vi čujete to puckanje, što volim kad namažem kosu. Prijetno je, onako osjećate kao blago peckanje po licu, ali meni to prije, onda imam utisak da stvarno maska nešto radi. Malo onako daje onaj hladan osjećaj, tako da mislim da će biti super sad kad dođe lepo vreme, kom se jako radujem. I vidite, sve je više penasto. Nisam ja to baš sjajan. Vidite kad počne se suši kako tu nastaje budalaština. To nisam smela sad da uredim, trebala sam lepo da pustim onako, ali nema veze. Dakle, računamo da je prošlo 2 do 3 minuta, da vas ne maltretiram dalje i zamislite da je ispred mene moj lavabo. Nakvasim ruke i kružnim pokretima trljamo. Ovo što ja brišem dole u peškir, to vi operite vodom. Prosto ovo mi je bio najlakši način da vam to snimim, da sad ne pravim neke kombinacije kako ubaciti u kamera okupatilo da to na nešto liči i slično. I dakle sad tako kad ste utrljali osnovnu priču, onda ćete vodom, dakle ne peškirom, nego vodom isprati lice. E kad smo kod peškira, ovaj peškir prepoznaćete ih po ovoj, imaju ovo kao štraftu, smo kupili u Tempu i to sam ja prvi put kupila pre recimo godinu dana beli da probam i oduševila se. I međuvremenu smo kupili ja ne znam koliko belih, plavih i roze, jer meni za šminku najviše odgovaraju roze jer ja sam štetočina, ja uvek ispredam. Koliko god da čistim lice, ja uvek na peškiru nešto ostavim i onda uzimam te roze uglavnom da se to ne bi baš tako videlo, ne moram svaki dan da menjam peškir. Odlični su, mislim da ova srednja neka veličina košta oko 400 dinara, tako da ako vam trebaju povoljne dobre peškiri, ovi su sjajni. Ali da se vratimo na temu. Dakle, kada ste oprali lice, koža vam bude onako, imate utisak prosto hidriranosti, nije od onih što zatežu i traže odmah kilo kreme, tako da sam ja stvarno baš sam zadovoljna, baš mi se sviđa, baš mi je prijatno. Prosto ako nemate neke specijalne probleme pa na tu temu uzimate masku, nego prosto želite onako svojoj koži da učinite neki plezir, ili kažem ako hoćete kupiti nekome na poklon, mislim da je ovo odličan izbor jer ne možete da pogrešite, ne može da nekome kao meni ovo ne odgovara, možda samo da mu se neće, da ga mrzi da stavlja masku, ali maska kao maska je stvarno odlična. Kao što rekoh, 1730 dinara košta, 40 ml, mislim da će to onako dosta dugo da traje sa tim korišćenjem jednom nedeljno, po meni minimum 4-5 meseci, tako da mislim da je ta cena vrlo korektna. Eto, ovo je, pa ako ne računamo one stvarčice za kupanje, prvi proizvod koji je za negu kože Sephorin koji ja koristim i stvarno sam prezadovoljna, tako da ako imate neki predlog da mi date šta bih sledeće mogla da probam, recite, stvarno bih voljela jer mi je ovo baš onako probudilo maštu, da izvinete. Eto, to bi bilo sve, vidimo se ovih dana, ćao!